صباح الخير عليكم الاخوان الاخوات، عواشكم مبروكه. دونك فهاد الحصه هادي كما وعدناكم دونك غادي نشوفوا لا جيستيون بيدجيتير بيان سور بارتي نيميرو 4 بيدجي بريفيزيونيل دو برودكسيون. Bien, donc je fais l'introduction générale à l'Ikhwan. Donc après avoir le budget des ventes, il nécessite bien sûr d'adapter le programme de production à la demande prévisionnelle. Et il est bien le budget bien sûr prévisionnel des ventes. Alors j'ai le marhala, j'ai le budget général, la production. Ok? Bien, donc les trois étapes de la gestion budgétaire de production. Donc, à quelle étape ? Il y a la détermination du programme optimal. Dernière chose, l'élaboration du budget de production. Ok ? Et c'est le cas d'exécution. Il y a le budget de production. Au dernier chose, on le suivi et le contrôle. D'abord, on va voir l'objectif général. Donc, l'objectif, donc, quel est l'objectif ? On a l'optimisation de la capacité de production. OK ملي كنهضر على اوبتيميزي نقدر نقول ماكسيميزي اي مينيميزي عندها بزاف ديال المفاهيم اوكي دونك مينيميزي فوالا لي شارج ماكسيميزي لو بروفي يعني على حساب السياق فين جات دونك لوبتيميزاسيون دو لا كاباسيتي دو برودكسيون OK دونك اورغانيزي لو ترافاي سولو لو شوا استراتيجيك بيان سور لي شوا استراتيجيك ادوبتي بار لونتربريز اميليوري لا كاليتي دو برودكسيون minimiser les coûts, réduire les délais. OK? Bien. Donc, c'est le cas théorique. D'abord, le cas pratique. OK? Donc, les trois étapes de la gestion. Ou bien, voilà. Donc, pardon. La programmation linéaire. OK? La programmation linéaire. Donc, je vais faire l'exemple introductif. Je vais faire moins que ça. Donc, une entreprise fabrique deux produits. Elle a produit A, produit B. On utilise la machine 1 et les deux produits ou bien et les deux matières premières. On a la matière première B et la matière première Q. On dispose chaque jour. Il y a la machine. 10 kg de la matière première B. 36 kg de la matière première Q. يعني هادو هما لي كونطران بيدجيتير اللي ما عنديش الحق انني نديباسيهم اوكي دونك لا ماشين ما عندهاش الحق ولا ما تقدرش تخدم ليا اكثر من 8 ديال السويعات لا ماتيير بروميير بي ما عندهاش الحق وبيا ما عندناش الحق اننا نخدمو باكثر من 10 كيلوغرام هادشي باغ جو بالنسبه لا ماتيير بروميير كو ما عنديش الحق نديباسي 36 كيلوغرام يعني 36 كيلوغرام هذا هو لو ماكسيموم بيان دونك اوتر انفورماسيون كومبليمونتير Donc, une unité de produit A il nécessite bien sûr 2 kg de P, 1 heure de machine, 9 kg du Q. Voilà, et pour le produit B, donc, je vais vous donner un produit B, Hassani, 2 kg de P, 4 kg de Q et 2 heures de machine. Donc d'abord, غادي نشوفو la programmation linéaire ديالتي. OK باش نمثل نشوف bien sûr les contraintes budgétaires. Donc كما كتلاحظوا معايا الاخوان كنطراسي واحد الطابلو بحال هذا. OK دونك كندير هنايا لي برودوي OK et les matières premières. Donc هكا لي كولون كندير فيهم لي برودوي وبالنسبه للين كندير بيان سور لي ماتيير بروميير افيك لا ماشين اوكي دونك كنبدا بديك بلاص ديسپونيبيليتي او بيان لي كونطران دونك بي دونك ما عنديش الحق نديباسي 10 يعني 10 كيلوغرام كي ما عنديش الحق نديباسي 36 يعني 36 كيلوغرام لا ماشين ما عنديش الحق نفوت 8 ديال السوايع دونك دابا دابري لي انفورماسيون كومبليمونتير غنقدر نعمر او بيان نقدر فوالا دونك نملا هاد الطابلو هذا OK donc كما كتشوفوا معايا donc les autres informations complémentaires donc 2 kg de P يعني غادي ندير جوج 1 heure de machine donc غادي ندير واحد donc 9 kg ديال Q donc بالنسبه ل P donc 2 kg pour P 4 kg pour Q et 2 heures machine voilà donc هادشي اللي عندنا هنايا فهاد الطابلو هذا OK ودابا غادي نحاولوا نخرجوا بيان سور donc نظمات المتراجعات OK donc produit A donc نسميو X بالنسبه للبرودوي B هو Y
دونك 2x بلس 2y خاصو يكون اصغر من او يساوي 10. 9x زائد 4y خاصو يكون اصغر من او يساوي 36. x زائد 2y خاصها تكون اصغر من او يساوي دونك انفيريو ستريكتومون دونك فوالا الثمانيه ديال السويعات. دونك دابا اشنو غادي ندير؟ غادي نحاول نبريزونتي جرافيكمون هذه النظمه المتراجحه. فوالا دونك كما كتشوفوا معايا الاخوان دونك في هذا فوالا في هذا المعلم هذا دونك فوالا دونك هادو هما لي كونترانت بيجيتير. دونك اللي ما كيعرفش يرسم هذه النظمات دونك يقولها في لي كومونتير باش ندير لا فيديو خاص غير بالنسبه للمعادلات والنظمات كيفاش نقدر نشئهم مبيانيا. اوكي دونك هذا هو الجزء المخدش، هذا الجزء المخدش، هذا هو لي كونترانت بيجيتير اللي ما نقدرش انايا نديباسي. Ok, voilà, donc c'est ce qui est fait de la science et merci bien pour votre attention. Donc à la prochaine, Inch'Allah, donc la science Moualia, radichoufou, bien sûr, donc la gestion d'y les achats et la gestion, bien sûr, d'y les prévisions. La, voilà. La gestion d'approvisionnement. Ou à de la partie à la gestion d'approvisionnement. Alors, on va faire le module HADA. On va faire le module de gestion de production et d'approvisionnement. Voilà. Et merci bien pour votre attention. Et à la prochaine. Inch'Allah.